ben pwynt bwysig iawn oedd ei cartre heno yma. Ie, yeah, mae'n pwynt bwysig, ond nôl hyn y diwedd yn ni'n credu oedd siantys dda oedd ni. A mae'n rhaid i ni bod bach yn well o'n y gol oedd y siantys na, ond yn y diwedd mae pwynt mwy a nad i'n dal yn y grŵp yn edrych yn eitha dda. A be welson ni heno wrth gwrs oedd perfformiad llawn cael o'n allan yna? Ie, yeah, yn credu oedd ar ôl y gymau diwetha ni'n gwybod bod rhaid i ni wneud rhywbeth enfawr yn y gymau diwetha ac ar dechrau'r grŵp byddwch chi'n dweud pwynt i ffwrdd yn Slovacia byddwn ni'n cymryd. Beth am Kiefer Moore, achos falle na fydda amball un wedi disgwyl i weld o'n cychwyn, ond am ar creffnatha ac am gol i ddathlu ail gap o? Ie, yeah, yn credu oedd Kiefer wedi wario yn arbennig iddi. Oedd gêm ni, y ffordd o'n ni wedi setio lan i wario trwyddo fe ac oedd wedi gwneud popeth yn gred ni hyn ac oedd yn pleser i weld ei gael y gol. Ac ymlaen at y syl, rwan, ydy o'n yn dweilio ni i sicrhau'r ail safle yna? Ie, yeah, mae'n gêm enfawr nawr. Mae pob un yn dynnu eisiau ennill nhw gyd ac byddwn ni'n gweithio bod ni'n gallu rhoi perfformiad da mewn.